omujumbe o West Mugirango kaira neti oyekoro kukemosi Vincent bakamoselia omujumbe ukitutu masaba omoske Shadrack Mose kaire tikura nyamo kubwekese account ya Nyamira ilete oyo no musaja usata musaja korwatebe oyo naro mujumbe irende kabere noti Mugirango ekene gosobolimo kyango yakabalimo mukamoseli ekene gosobolimo masanya kabalimo mukamotomaka ekene gosobolimo ombui mwa motomaka igo muma etubu yabo musacho moko moirane bwikakabere nengera gosotali engera mbeke statement emo omujumbe oliogoro ku Steve Mogaka otoroka amajambazi oyo kobeka chianga chintambe kwanza mule musabere gendeke mu Nyamira nere igako ngarashi niko sabo mu president tigaye ndabereye president amwana ne prison ekera moire chera amajambazi ali alabate abali noti Mugirango atubulate 20 atubeka West Mugirango mwanzira wayo egendo kyomoelio nyamoke singe nchoro mwaye kikuwa Sabe University and it will go down the record ngana igwalya university Sabera aba Magwagwa aba basinya ina nabantu banyamusi babekera KMTC no ali bamega igoro abana baito bayegere mo wanja bo na mo konye ko bo mongiti ngachire muri ko nyora gendo moireka